Өтө күннен эхи чырыпчылыгын сонунларын стаат. Чырыпчытаға колледж 2-11 сылтан сағалан, бастың сварщик күрағатар яныдыр. Билигин номно бу күрақтен терағылан олық жағақ үгіс өттігер тухалақ сварщик едетін кытта, олықтарын ықса қылбабы тытчаттар үгістер. Бұйылғы күрақ географията өссекәнен республика Хетте улууттан ортан ал үйрәқтәһен кыһаларын сварщик едетигер өөннәр усучуоннара, оны тәңәтәрілтөл әттірі барда сүрбет өт күрәқ тәһәт чыгыттыынылла. Маннык күрәқ колледж күрәқ көғіләһіннән бұйыл ақсыз төгіліні тылына. Бу конкурс правительство жаһалыгар юбилейный тәрәһеннәр жаһалларыгар олоғыран тәрелленерер. Маны Егоров Наиш бәте хүрдәгән бехирир, тогыда бу билеген литература технический колледж Егоров Наиш бәте үлеләбет салайбыт сельхоз механикатын базатыгар тәреллен дөшө дүгүллөрүн бихибарасынабыт. Онна юбиляр Егоров Наиш агата Афанасий Егорович чөрөкчүлүгөр биллер сварщик эте. Оны кәрестен, оны тумнан, онна бу Егоров Наиш солтатын учоттан бу күрәхти хигилдә турар. Бастан халы бутыгар үстерилте булган халапыт окуду чүрөпчта губжкага филиалы биги онна ожулнагы техникум студентлар боламыт бекедер маннык көнкөсүһен бу производство лихиже сварщиктер онна студентлар тахамнарын билерге оннан учалы така бу бәйләр профессиональ навыктарын тәңнирге ден сылла харуктагата. Онтон бу конкурс бу тенен билигин уже республиканский тахамга тагыста. Күрәк бастыгы чаһа теорияны туттыры болла, манна кыттачылар сүрбәйтик тақ тест олордулар, онтон сүрін баллар берер практическай час ытылына, манна ытчаттар сәребейінен талан бәрілі бит 1 час сүрбе минуты егер, бу кабинкаға кирен турбаға холбан сваркаладылар. Оценкалары максимально приближенные к стандартам WorldSkills была. Пихяка ссылаю среди молодых специалистов, то есть тохтарга были студентлерге, студентлерге чемпионат был, региональный этап чемпионата WorldSkills. Был миднеге волохтах, ноябрь бутегер. Но кайбыт студент дальше на отборочный этап парар, Россия кенигер. Он на Кабастагана, отбор астагана, дальше на национальный чемпионат финал говора. Күрәк тахама сылтан сылырдан географията кәңән иһәре, ортан ал өрәк тәһен сайдан иһәрен көрдөрөр. Индикитин бу күрәк Россия онна андай ду тахамыгар тахсыден тәриячиләр әрелләхтер. Саномут этинник аныгыз кефиргә көрсө хәдери.